Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Медицинон кусджытӕн уӕлӕмхас куыстмызд бафидын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд оперативон штабы рабадты. Нӕ республикӕйы дыууын ӕртӕ адӕймагӕн рабӕрӕг коронавирус, цы мадзӕлттӕ ист цӕуы низы ныхмӕ. Фӕдаргъ сӕм кодтой се ххуысы къух. Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕттӕ не мбӕстӕгтӕн ӕрӕрвыстой хӕрзаудӕн ӕххуыс. Иумиагӕй нӕ республикӕйы уавӕр у стабилон. Афоныл райсгӕ мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн вирус нӕ апырх, банысан кодта президент Бибылты Анатолий оперативон штабы радон рабадты. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа медицинон кусджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Оперативон штабы рабадты нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий бахӕс кодта, цӕмӕй карантины чи ис, уыдонимӕ чи кусы, уыцы медицинон кусджытӕн бафидой уӕлӕмхас куыстмызд. Я бы хотел, чтобы Министерство финансов совместно с Министерством здравоохранения посмотрели, изучили и определили возможные выплаты непосредственно медицинским работникам, которые находятся и работают именно в так называемой красной зоне. Это же надо предусмотреть и на работников Югосетпотребнадзора, которые тоже непосредственно занимаются ковидными больными. Прошу меня в ближайшее время сделать расчеты и представить. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы уавӕр у стабилон. Афоныл райсгӕ мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн вирус нӕ апырх. Ацы хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис паддзахадон арӕнтӕ афоныл ӕхгӕд кӕй ӕрцыдысты, уымӕн. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы цӕрджытӕн президент ныфс бавӕрдта ныры рӕстӕджы республикӕйы сӕрмагонд гигиенӕйы ӕрмӕджыты цухдзинад кӕй нӕ ӕнкъардӕуы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа медицинон кусджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Я попросил еще раз Министерство здравоохранения, чтобы обеспечили полный контроль и полную защищенность от того, чтобы через медицинских работников этот вирус мог бы выйти на улицу. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина фехъусын кодта, республикӕйы иумиагӕй сисгӕ уавӕр куыд у, уый тыххӕй. Ныры рӕстӕджы регистрацигонд ӕрцыдысты коронавирусӕй фӕрынчыны 23 цауы. Из Ставрополя прибыл груз в Северную Осетию. Значит, там 8 тест-систем, опять же, по вектору, которым мы работаем, и 4 тест-системы Интерлаб-сервиса. В целом, это то, что в Северной Осетии у нас сейчас находится, ориентировочно на 800 исследований у нас там есть. Ну и здесь у нас где-то еще на 500 исследований, по-моему, даже чуть больше у нас здесь есть. И вместе с тем еще они нам прислали те реагенты, без которого вот эти тест-системы не будут работать. Нӕ республикӕйы медицинон уагдӕтты баконд ӕрцыдысты пациенттӕн ӕрвитӕггӕгтӕ бадӕттыны сӕрмагонд домӕнтӕ. Уыдонӕн бар ис ӕрмӕстдӕр райсой сывӕллӕттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн та сӕрмагонд гигиенӕйы ӕрмӕджытӕ. Ӕмбӕлон барамындыл йӕ къух бафыста мидхъуыддӕгты министр ӕмӕ ӕххӕст цӕуы абонӕй фӕстӕмӕ. Гобозтагонд Устаты Зауыр информацион рауагъд абон. 300 адӕймаджы ис карантины, донорты адӕймагӕн та рабӕрӕг коронавирус. Ацы адӕмӕн баххуыс кӕныны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Стъараполы МНЭ-йы ныхмӕ тохгӕнӕн институты специалисттӕ. Уыдон бынӕттон дохтыртимӕ иумӕ уадзынц лабораторон басгӕрстытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Фӕстаг суткӕйы нӕ республикӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны ног цаутӕ. Ныры рӕстӕджы нӕ медицинон уагдӕтты карантины ис 300 адӕймаджы. Коронавирус кӕмӕн рабӕлвырд, ахӕм тесты 33 адӕймаджы. На утро У нас зарегистрировано 23 лабораторно подтвержденных случаев ковид. Из них 22 – это граждане Южной Осетии, наши граждане. И среди них 15 курсантов и 7 граждан, которые приезжали сюда по линии Министерства иностранных дел. Ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы сты Стъараполы емынӕйы ныхмӕ тохгӕнӕн институты специалисттӕ, цӕмӕй медицинон ӕххуыс бакӕной коронавирусӕй рынчынтӕн хос кӕныны хъуыддаджы. Уыдон ма нын баххуыс кодтой медицинон препараттӕ ӕмӕ тест-системӕтӕй сифтонг кӕнынӕн дӕр. Цалдӕр боны уӕрӕсейаг специалисттӕ консультацитӕ уадздзысты вирусы ныхмӕ куыд тох кӕнын хъӕуы, уыцы куыст сорганизаци кӕныны фӕдыл. Сейчас они проводят ряд организационных мероприятий для улучшения и усовершенствования вот тех исследований, которые мы проводили и будем в дальнейшем проводить. У нас большая надежда на наших коллег в Роспотребнадзоре. И, конечно же, пользуясь случаем, я хочу еще раз выразить им огромную благодарность за то, что они всегда рядом с нами в лице руководителя Роспотребнадзора Анны Юрьевны Поповой. Ныры рӕстӕджы уӕрӕсейаг специалисттӕ бынӕттон дохтыртимӕ иумӕ уадзынц лабораторон басгарынӕдтӕ. Знон Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕрцыдысты курсантты ноджыдӕр иу къорд. Уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр райсомӕй сарӕзтой анализтӕ. Коцты Маринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, коронавирусӕй рынчынтӕ сӕхи ӕвзӕр нӕ хатынц, тӕвд сӕ никӕмӕ ис. Гобозты Агуындӕ, Тъехты Джони, информацион рауагъд абон. Сахъатджын адӕмы проблемӕтӕм ӕхсӕнады хъусдард аздахын, стӕй сӕм ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнын. Ахӕм у йӕ сӕйраг хӕс фӕцӕфуӕвджыты фондӕн. Йӕ сӕргълӕууӕг Плиты Мадинӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕм нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй ис лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы 200 адӕймагӕн баконд ӕрцӕудзӕнис ӕххуыс. Сахъатджынӕн сӕйраг у хсӕнад аудындзинад ӕмӕ хъусдард ӕнкъарын. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ фӕцӕфуӕвджыты фонды ххуыс кӕны не мбӕстӕгты ацы льготон категорийӕн. Ацы бонты уыдонӕн уарынц фыццаг рады хъӕг продукттӕ. Фонды сӕргълӕууӕг Плиты Мадинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, 1989 280 азты Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы чи фӕсахъатджын, уыдонӕн республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй цӕуы ӕмбӕлон ӕххуыс, пандемийӕйы рӕстӕджы та ахӕм ӕххуыс у уӕлдай хъӕугӕдӕр. Есть неравнодушные республики, которые нам тоже оказали гуманитарную помощь в виде продуктов и овощей. Благодаря нашему президенту в настоящее время проходит выдача гуманитарной помощи. По первому вопросу они сейчас будут проезжать ребята, которые получили тяжелые увечья. Ӕввахс рӕстӕджы ахӕм ӕххуыс райсдзысты 200 адӕймаджы. Нӕ республикӕйы хӕстон архайдтыты рӕстӕджы фӕцӕфуӕвджытӕн баххуыс кӕныны фонд арӕзт ӕрцыд 2009 азы ӕмӕ 11 азы уый алыварсон ӕххуыс кӕны уыдонӕн. Ӕххуыс ма сын кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад дӕр. Руководство нашей республики нам дано поручение оказать помощь малоимущим категориям граждан. Среди них, конечно же, фонд раненых. Перечень продуктов определен вместе совместно с администрацией президента нашей республики. Составлены пакеты, и фонд раненых уже начал выдавать вот такую помощь. Также будет продолжаться выдаваться вот такая помощь и таким категориям граждан, как многодетные семьи, как инвалиды детства, как семьи, где имеются сироты и одинокие малоимущие граждане. Ныры рӕстӕджы ӕнцон нӕу ӕгӕрыстӕмӕй ӕнӕниз адӕймагӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕххуысы фонд йӕхимӕ райста ахсджиаг хӕс сахъатджынты проблемӕтӕм ӕхсӕнады хъусдард аздахын ӕмӕ сын цас гӕнӕн ис, уыйбӕрц баххуыс кӕнын. Стыр бузныг мӕ фӕнды мӕнӕ Федоротӕн, Иворитӕн чи лӕггад кӕны, мӕнӕ хӕстдзӕттӕджы чи фӕтыхсти, чи фӕсӕфи, чи ныппырх и, тынг ӕххуыс кӕнынц. Стыр бузныг мӕ фӕнды нӕхи зӕгъун, президент номӕй уйайд кӕнын байдалы хуыддӕр, мӕнӕ фондмӕ ӕххуыс кӕнын байдау, уымӕн дӕр уый номӕй ма чидӕриккаг ма чидӕриккаг ӕххуыс кӕны, мӕнӕ шы адӕмӕн, шы тыхст адӕмӕн идонӕн стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын. Тынг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ фонды хистӕр Динӕн стыр бузныг, никӕй ферох кӕнын байдау, алкӕй дӕр ӕрхъуыды кӕнын байдау, алкӕн дӕр йӕ номы ссарын байдау, алкӕн дӕр баххуыс кӕнын байдау, айдагъ продукттӕ нӕй, фӕлӕ цӕм алцӕмӕй дӕр фӕкӕсын байдау ӕмӕ йӕ сӕр мын бирӕ ӕмӕ сын стыр бузныг. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Хӕрзаудӕн ӕххуыс Мӕскуыйӕ. Не мбӕстӕгтӕй тыхст уавӕры чи бахауд, уыдонӕн баххуыс кӕныны нысанӕн ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ ӕрӕрвыстой хӕлцадон продукттӕ. Президент Бибылты Анатолийы бахӕсмӕ гӕсгӕ уыдон хицӕн категорийы бинонтыл хъуамӕ уӕрст ӕрцӕуой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм вазыгджын рӕстӕджы не мбӕстӕгтӕм йе ххуысы къух фӕдардта Мӕскуыйы ирон диаспорӕ ӕмӕ нын ӕрӕрвыстой хӕлцадон продукттӕ. Уыдон уӕрст цӕуынц бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн, ӕххуысхъуаг адӕймӕгтӕн ӕмӕ пенсиисджытӕй 75 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕй иунӕгӕй чи цӕры, ахӕмтӕн. В начале этого месяца поступила в Южную Осетию гуманитарная помощь. Значит, гуманитарную помощь выслали частично юго-осетинская диаспора, половина в Северную Осетию, половина в Южную Осетию. Частично выслало предприятие через Министерство обороны. Хӕрзаудӕны ӕххуыс байуардзысты республикӕйы цӕрджытӕ 1500 бинонтыл, кӕцытӕ дих ӕрцыдысты хицӕн категоритыл. Допустим, по городу у нас 402 многодетные семьи. Все 402, всем этим семьям будет оказана вот эта гуманитарная помощь. Пакеты разные. То есть многодетные семьи будут получать побольше, одинокие будут получать поменьше. Но все, что у нас есть, все делится поровну и раздается поровну. Эта гуманитарная помощь включает в себя овощи, крупы, муку, сахар, консервы, подсолнечное масло. Президент Бибылты Анатолий бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ ацы ӕххуыс адӕмы уӕрст ӕрцӕуа. Много вопросов есть по спискам. Значит, списки у нас Министерство здравоохранения и социальной защиты. Они их готовят, они работают с районами, с отделами ОСЗМ всех районов. Эти списки сверяются, они есть. В эти списки входят практически все наши категории, все малоимущие. Сегодня у нас забрали районы города, районы республики. Завтра, послезавтра, с завтрашнего дня мы приступим к раздаче в городе Цхинвал, в столице Республики Южная Осетия. Куыд зонӕм, абоны бон иу нӕ хабар ӕрцыдис ма налдӕр нӕм фӕндӕгтӕ ис, налдӕр продукт ма нал ис тыхстодам районы кӕсодам ма хъӕуы фӕкӕсын абоны бон иу ныры бон рӕстӕг ӕфтӕр кодта ма куыд ай тофта сӕ бон бирӕ зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодта ма нӕ фӕхуыдтой хицауадӕй администрацийӕ стам Ленингоры районӕй зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодта офтӕмӕй сӕм ма ссыдыстӕм мӕнӕ хорздзинад ӕрвидынч районмӕ ма сӕ сӕрӕнбон бирӕ 80 адӕймагӕн ӕххуыс кӕнынц атӕккӕ хицауад нӕхи районӕн стыр бузныг сын кӕсы адӕмы хсӕн ис мӕгуыр адӕм ис бирӕ бинонтӕ кӕмӕн ис бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис ис инвалидтӕ кӕсы адӕммӕ хъусдард раздӕхтой нӕ хицауад абоны Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрады кусы сӕрмагонд бастдзинады хахх адӕмы фарстытӕн дзуаппытӕ раттыны тыххӕй. Фӕндаг сыхгӕныны фӕстиуӕгӕн бирӕтӕ баззадысты ӕнӕфӕрӕзтӕй. Сӕ бон нӕу сӕ пенси райсын. Сывзӕрд ма ӕндӕр фарстытӕ дӕр. Ахӕм ӕмбӕстӕгтӕн ӕххуыс цӕудзӕн уӕлӕмхас номхыгъдтӕм гӕсгӕ. Цоциты Фатима, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Пандемияйы фӕстиуӕгӕн хицӕн объектты куыстытӕ фӕкъуылымпы сты, фӕлӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы горӕты центры дыууӕ социалон нысаниуӕджы объекты лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзысты эксплуатацимӕ. Ныртӕккӕ уазӕгдон Ирыстон ӕмӕ театралон фӕзуаты фонтаны цы куыдз баконд ӕрцыд, уый хицауады сӕрдаримӕ бынаты федта науӕдхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта уазӕгдон Ирыстон ӕмӕ театралон фӕзуаты фонтаны арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Объекттӕ эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцыдаиккой ацы аз уалдзӕджы, фӕлӕ пандемияйы фӕстиуӕгӕн куыст адаргъ. Музыкалон фонтаны арӕзтад та урӕд ӕрцыд, раздӕры генералон подрядчик арӕзтады рӕдыдтытӕ кӕй руагъта, уый ӕххуысӕй. Практически все работы по строймонтажу завершены. Установлено очень большое количество насосов, около 67, 167 форсунок. Каждая форсунка имеет возможность работать в отдельном режиме. Состоит из нескольких видов продолжительностью до 30 минут каждая. праздничные дни она будет запускаться на Театральной площади. Фонтан нывӕзтмӕ гӕсгӕ хъуамӕ скуыстаид ацы мӕй, фӕлӕ нӕ паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй у, уымӕ гӕсгӕ чи хъуамӕ скусын кӕна, уыцы уӕрӕсейаг специалисттӕ сӕ бон ӕрцӕуын нӕу. Ожидаем приезда наладчиков, двух наладчиков и одного программиста, которые должны подготовить фонтан уже под пуск. Для этого есть договоренность с Северо-Осетинской организацией, специалисты находятся там, но из-за известных вот событий это чуть-чуть задерживается. Определенные трудности в этом у нас есть. Ахӕм уавӕр ис уазӕгдон Ирыстон-ы дӕр. Ам дӕр фесты арӕзтадон куыстытӕ, бӕстыхайы цӕрынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Хӕрзарӕзт ӕрцыд йӕ алфӕмблай дӕр. Ныридӕгӕн куыст цӕуы уазӕгдонмӕ лӕггадгӕнӕг персонал райсыны фӕдыл. На данном этапе завершения строительства у нас все работы произведены, кроме пусконаладочных работ, которые мы не можем завершить, так как границы закрыты. Как только откроется у нас граница, мы все пусконаладочные работы произведем. Это по системе вентиляции и слаботочным системам. Куыддӕр Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн паддзахадон арӕн байгом уа, афтӕ республикӕйы сӕйраг горӕты центры дыууӕ социалон нысаниуӕджы объекты лӕвӕрд ӕрцӕудзысты эксплуатацимӕ. Ацы ӕхсызгон цаумӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ныр цалдӕр азы. Четкъуты Регина, Тъехты Джони, Ерсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Фыдракӕндтӕ ӕмӕ ӕнӕзонд архӕйдтытӕм ӕнӕкӕсгӕ уӕддӕр нысан ӕрцыд бӕрнон бынатмӕ. Гуырдзыстоны раздӕры президент Михаил Саакашвили та нысан ӕрцыд Украинӕйы реформӕты сӕргълӕууӕгӕй. Ахӕм адӕймагӕй нысаниуӕгджын политик цӕмӕн арӕзтӕуы? Ацы фарст цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта эксперттӕм дӕр. Добрый вечер! Здравствуй, Украина! Зеленскийы ӕнӕбынат ӕмӕ ӕнӕраны саразгӕ худӕджы хабар. Украинӕйы президент фӕстӕмӕ политикӕмӕ ӕрбауагъта быдзӕу клоун Михаил Саакашвилийы. Ӕцӕг ын ныфс куыд бавӕрдта, афтӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕй нӕ, фӕлӕ уӕддӕр. Куыд фӕзӕгъынц, хъысмӕт мӕнгард у, Зеленский ма актер, комедиант куыд, уӕд ӕргомӕй худ, ныр йӕхӕдӕг Украинӕйы реформӕты сӕргълӕууӕгӕй сӕвӕрдта, ууыл. Мы собрались сегодня здесь, чтобы не пропустить через державный кордон Украины мошенника, популиста и потрясающего коррупционера Михо Саакашвили! Иумиаг сисгӕ та ацы цау у уникалон. Хуссар Ирыстоны территорийыл хӕстон фыдракӕндтӕ чи сарӕзта, Гуырдзыстон йӕхӕдӕг Интерполы фӕдагуырдмӕ кӕй тыххӕй балӕвӕрдта ӕмӕ йӕ архайды фӕстиуӕгыл чи нӕ хъуыды кӕны, уыцы адӕймаг та ногӕй Украинӕйы нысан ӕрцыд бӕрнон бынатмӕ. У Саакашвили есть вступивший в силу приговор обвинительный грузинского суда, и он должен 4 года отсидеть в тюрьме. По соглашению между Украиной и Грузией мы не выдаем своих граждан, но мы обеспечиваем решение грузинского суда на территории Украины. Фӕнды нӕ бафӕрсын, цы фӕивта дӕ бӕрзонддзинад Зеленский уӕдӕй? Дзуапп та у хуымӕтӕг. Политологтӕ се ппӕт дӕр сты иу хъуыдыйыл хӕст. Ацы хъуыддаджы фӕдыл радзырдтой Вашингтонӕй ӕмӕ Зеленский сыххӕст кодта. Ныр зонӕм, Украинӕйы политикӕ аразджытӕ цы хуызы свӕййынц, уый. Ӕрмӕстдӕр телефонӕй иу хатт радзурыны фӕстиуӕгӕн. Ӕмӕ ам куыд нӕ хъуамӕ ӕрымысӕм Трампы ныхӕстӕ, кӕцыты уый загъта 2012 азы. Что касается Саакашвили, то он пример для подражания во всей Европе и в мире. США могут гордиться тем, что имеют таких партнеров, как он. Не хочу, чтобы восприняли политически, но мы можем использовать такой талант в своих целях. Уый сӕвӕрынц бӕрнон бынӕтты, цӕстытӕ сӕхгӕнынц йӕ фыдракӕндтӕ ӕмӕ йӕ ӕнӕзонд архайдтыты фӕдыл. Ныр дӕр та ӕрхъуыды кодтой ног аргъау Мишико у стыр дӕсны реформатор. Архайын, цӕмӕй ӕрфыссой Гуырдзыстоны цы реформӕтӕ ӕрцыдысты, уыдон се ппӕт дӕр. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Вот эта мифология Саакашвили реформаторов, оно зиждется на том, что ну, мало кто в Украине знал реальное положение дел в Грузии и, собственно, что там были за реформы. Львиную долю тех экономических реформ, которые были проведены в Грузии, провел Каха Бендукидзе. Ныгуылӕны бӕстӕты цӕмӕн архайынц ӕнӕзонд адӕймагӕй ахӕм нысаниуӕгджын политикон адӕймаг саразын? Ацы фарстыл ныры рӕстӕджы дзурынц бирӕтӕ. Ацы фарст мах дӕр радтам политикон фарстыты фӕдыл эксперт Уазӕгты Юримӕ. Появление Саакашвили на Украине лежит в русле тех изменений, тех решений, которые были приняты в Соединенных Штатах относительно Украины и Грузии. Принято решение вновь продолжить политику по прекращению Грузии и Украины своего рода плацдармы против Российской Федерации. Мы знаем, что Саакашвили делал в Грузии в качестве президента. И если он как бы поставил, превратил свой народ в пушечное мясо, то мы можем не сомневаться, что нечто подобное он будет пытаться сделать и на Украине. Фӕлӕ ныгуылӕйнаг технологтӕ куыдфӕнды ма архайой, уӕддӕр хӕстон фыдгӕнӕгӕй хъайтар реформатор саразӕн нӕй, ӕмӕ куыд зонӕм, уымӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыддагӕн уӕвӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕймӕгтӕн сӕ бынат ис ӕрмӕстдӕр психиатрион рынчындоны. Вы хорошо знаете Украину? Да, я много езжу. Вы здесь учились, продолжаете здесь жить? Да, да, конечно, да? Конечно, конечно. В центре Одессы. Пока меня не выгонят, да, да. То есть ненадолго выгнал? Четхъуты Регинӕ, Тыбылты Алан, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕрмӕстдӕр медикты стыр куысты фӕстиуӕгӕн хъахъхъӕд цӕуы нӕхи ӕмӕ не ввахс адӕмы ӕнӕниздзинад, уӕлдайдӕр та ныры дуджы цы уавӕр сӕвзӕрд, уый хынцгӕйӕ. Бирӕтӕ сӕ куысты уӕлхъус сты суткӕйы дӕргъы ӕмӕ сын абон медицинон хоты ӕхсӕнадӕмон боны нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, быхсынад ӕмӕ ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ сӕ архайды. Нӕ исӕн къордимӕ фембӕлдмӕ республикӕйы сӕйраг медицинон хо Тасойты Клара ӕрбацыд хихъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕсы. Уый нӕ уайтагъд афӕдзӕхста, бирӕ рӕстӕг ын кӕй нӕй, уый тыххӕй. Ныры рӕстӕджы сӕйраг у, цӕмӕй нӕ республикӕ территорийыл коронавирус ма апырх уа. Медицинон хойы ӕхсӕнадӕмон бон та уыдон банысан кӕндзысты, пандемия куы фӕуа ӕмӕ сӕ куыст ӕрвылбонон режимӕ ӕххӕст кӕнын куы райдайой, уӕд. Медицинон хойы куыст у уӕззау, домы бирӕ тыхтӕ, фӕлӕ Клара йӕ равзаргӕ профессийы тыххӕй никуы фӕфӕсмон кодта. 20 азы фӕкуыста реанимацион хайады медицинон хойӕ. 2014 азӕй фӕстӕмӕ та у республикӕйы сӕйраг медицинон хо. Профессия это был, наверное, уже определен у меня с детства, потому что очень нравилось работать и возиться, и как с куклами тоже, как у обычных девочек бывает. Потом уже с последующим этим хотелось очень помогать людям и, конечно же, заботиться об их здоровье. Ныры рӕстӕджы республикӕ ахӕм уӕззау уавӕры куы ис, ӕппӕт тыхтӕй дӕр коронавирусы ныхмӕ тох куы цӕуы, уӕд ахсджиаг у ӕппӕт медицинон кусджыты фарсмӕ балӕууын. Ӕрмӕстдӕр медикты хъаруджын куысты фӕстиуӕгӕн хъахъхъӕд цӕуы не мбӕстӕгты цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Махӕй алкӕй бӕрндзинад ӕмӕ дисциплинӕимӕ баст у, вирусыл куыд тагъд фӕтых уыдзыстӕм, уый. Тасойты Клара йӕ коллегӕтӕн загъта, быхсынад ӕмӕ сӕм тыхтӕ цы разына, уыцы фӕндиӕгтӕ. Желание это, конечно же, чтобы это по поводу, чтобы у нас, конечно же, было здоровье, чтобы мы берегли друг друга, конечно же. И каждый вот следил сам бы за своим здоровьем. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрады домӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы медицинон хоты нымӕц у 500-ӕй бӕрц. Уыдон сты ацы къабазы иууыл стырдӕр категори ӕмӕ рынчынтӕн хос кӕныны рӕстӕджы иууыл фылдӕр медицинон лӕггӕдтӕ ӕххӕст кӕнынц уыдон. Четхъуты Регина Харебатарну Дӕрсойты Зарема информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 10 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.